Selamat lemai, kita diatu benung meda Berita Iban TVS pukul 4 lemai. Begulai enggau aku Priscilla John, kitai terus ngagai isi berita. Operasyen ngiga enggau nyelamat SAR siku lelaki ti diripotka lenyau di Kampung Bijurei kemari diteruska sehari tu. Pemadah Palan Operasyen Opis Bomba enggau Penyelamat Malaysia, JPBM, madahka tu berindik bisi langkau lelaki nya ditemu urung 3.89 kilometer ari palan nyaga bomba ungkup operasyen nya. Nya alai pengawa ngiga mekuh ngagai dua palan iya nya langkau nya enggau ba endur lelaki nya dipechaya ke nginti. Nangkan ke nya, seraban agi tim ngiga ngagai endur langkau ke dipadahka digaga lelaki nya. Ku iya madah, operasyen sar mega digulu unit ukai nyidi, K9. Sebedau tu, kena 3 Februari ke udah hari Tiga, lelaki nya dipadahka kaban iya deka nurun nginti ba Sungai Start penyauh lebih kurang 15 kilometer ari Kampung Bijurai. Tang maya dalam pejalai pulai, kaban iya enda sedar lelaki nya tadi nadai laban iya ngumbai iya udah pulai ke rumah. Taja pia ripot sentang lelaki nya lenyau digaga menyadi iya kemari kena 6 Februari. Raban pengajar patut dikemerat dalam program imunisasyen Covid 19 ti deka dipejalaika dalam timpuh ke semak. Gerempung Apai Indai enggau Pengajar Nasional PIBN enggau Gerempung Farmasi Malaysia PFM. Presiden PIBN Datuk Muhammad Ali Hassan enggau Presiden PFM Amrah Buang madah, ngemeratka ngagai pengajar endang patut ngambika sekula ulih dibuka baru. Kelimpah ari nya nentuka gaya ti likun ungkup nembiak sereta sukut pelajar ulih bejalai enggau lanchar. Betuchuk vaksin tu, ku iya, deka ngangkatka pengarap enggau pengeransing bala pengajar pulai ngajar nembiak sida di sekula nadai ati pengirau. Tu laban ba penemu sida betuchuk vaksin nya ngaul sida ke beumur 18 taun ke baruh. Nya kebuah nembiak sekula patut dijaga nengah betuchuk vaksin ngagai bala pengajar ti ngajar sida. Pasar Tamu Bintulu enggau Pasar Malam Bintulu diasuh tutup sementara berindik bisi kes Covid 19 ba endur nya. Menteri Utiliti Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Utom madahka gerah nya ketegal lalau ari Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM dalam aum Komiti Mutarka Penusah Ngenyit Bagi Menua Bintulu JPBB. Pemutus nutup kededua pasar nya ke tuju kena nagang pengelekai Covid 19. Operasyen pengawa dagang ba Pasar Tamu, Bintulu dipinta tutup sementara diteritka malam Hari Enam lalu Pasar Malam Bintulu ditutup kena malam Hari Minggu tu. Rundi mega madah JPBB udah ngelala bagi Pasar Tamu Bintulu nyadi kandang endur ke berisiko. Iya enda nyangkal dipelabaka kes di pasar tamu nya bisi kaul enggau pasar malam Bintulu. Nya alai iya ngarap semua pedaja ke bekaul ulih meri kerejasama ngagai opis JPBB lebih agi Opis Menteri Pengerai Malaysia. Ku Rundi nambah, KKM deka bejalaika pengawa peresa Covid 19 ngagai semua pedagang ba pasar tamu Bintulu nya. Bisi 177 set barang pemakai diagih ngagai peranak Kampung Sebako 1 enggau Kampung Sebako 2 berindik ari atur nagang pemindah diteritka agi PKPD ti udah berengkah maya Hari Enam. Semua pemakai nya udah diagih Opis Pelilih Lundu, Opis Pengintu Pengelantang Raban Bansa, JKM, Pelilih Lundu, Opis Bomba enggau Penyelamat Pelilih Lundu sereta Raban Pengelikun Periman AT. PM Lundu. Pengawa nyadung barang pemakai nya dikena nentuka semua peranak ke tegeruga nerima bekal pemakai ke chukup nyentuk timpuh PKPD abis 19 Februari ila. Kitai neruska ngagai pengerembai berita bah di Sarawak. Sebuah agi palan pengenduh PPS Balai Mayuh Guna Kampung Bangka Semong di Samarahan ditutup pagi tadi. Tu berindik ari penyampau orang ke tasah bah nurun nyadika penyampau 987 iku ke mungkur 324 ruang bilik agi diengkah ba 13 PPS di negeri tu naka tengah hari tadi. Sekretariat Komiti Mutarka Penusah Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS dalam siti riput madah, PPS ke ditutup urung 9.30 pagi tadi ba Balai Mayuh Guna Kampung Bangka Semung ti sebedau tu bisi 15 raban tasah bah ari lima ruang bilik. Nangkan ke nya di Serian, penyampau tasah bah agi tinggi naka tengah hari tadi iya nya 767 iku ari 249 ruang bilik ba semilan PPS ke agi dibuka. Entara nya PPS di Serian, SK Tanah Putih bisi 349 iku, Dewan Komuniti Serian 148, Dewan SK Tebakang 31, Dewan Kampung Selabi Entukoh 42, Dewan Bok Janjun 29, Dewan Kampung Rimba Padi 75, SK Saint Patrick Tangga 54, Balai Raya Babok Bandar Ranchan 6 enggau Balai Mayuh Guna Ranchan 33 iku. Di Semunjan, JPBNS madahka PPS ke agi dibuka iya nya Dewan Komuniti Lubok Buntin ti bisi 28 iku, Dewan Mesra Simunjan 96, Dewan Kampung Intangur 40 enggau Masjid Kampung Seruyul 56 iku. Ke rikut naka pukul 8 pagi tadi, penyampau orang tasah bah nambah ngagai 1,002 iku ti mungkur 329 ruang bilik di negeri tu. 95 beg darah mujur digumpul nengah kimpin meri darah ke diatur tim Dinamik Kuching Juta Cemerlang Transformasi JCT Sendirian Berhad ba Plaza Merdeka maya hari 6. Kira-kira 105 iku bisi datai meri darah dalam kimpin nya ke mega ngaul pekerja pengerai ari Tabung Darah Sepital Besai Sarawak HUS. Ku Chairman Tim Dinamik Kuching Eric Tay madah, kimpin nya dipejalaika dikena mantu nambahka bekal darah ba dalam Tabung Darah Sepital Besai Sarawak HUS. Eric madahka pengelekai COVID-19 ngasuh mensia mayuh kurang datai meri darah lalu ngujungka bekal darah majak bekurang. Terang iya nengah kimpin nya ulih mantu nambahka bekal darah ba tikas ke likun sereta chukup dikena nampung peminta sepital. Kelimpah ari nya, orang ke meri darah mega kurang nyerumba pengerami Taun Baru China serak tu. Iya mansutka jaku nya ba dalam siti penerang maya Hari Enam. Direktor JCT Michelle Chai mega mantaika pengaga ati iya laban serikat nya udah diberi peluang ngemujurka kimpin nya. Peranak Sibu Jaya diasuh ngena gelang burak enggau deka dikuarantin sepengelama 14 hari pengudah peresa COVID-19. Chairman Kaunsil Mengeri Sibu MDLBS Sempurai Petrus Ngelai madah, sebedau tu ngansak sida ti diau ba Flat Sibu Jaya peresa COVID-19 kena 7 Februari tu. Sida ke udah beperesa dipinta ngena gelang burak tag kuarantin ari Opis Menteri Pengerai KKM sereta diasuh diau ba rumah enggau nganti gerah ari KKM. Kelimpah ari nya bagi sida ke deka bebelika barang pemakai, semina siku aja ari sida sebilik dikemendarka pansut. Pengawa peresa nya dipejalaika ba Palan Tebuka Flat Sibu Jaya pukul 9 pagi nyentuk ke tengah hari sehari tu. Gelang burak ungkup pengani Flat Sibu Jaya sebagi ari gerah Komiti Mutarka Penusah Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS. Nangkan ke nya sida ke bisi gelang burak deka ditan enti sema ditemu sesegau ba palan mensia mayuh. Pengawa peresa COVID-19 bejalai enggau lanchar laban mensia mayuh meri kerejasama ti chukup manah. Pengawa tu ngaul 30 iku pengereja pengawa pengerai, siku raban rela, APM enggau ATM dikena nyaga sukup pengelikun mensia mayuh. Naka tu aja dulu berita Iban baka kelemai tu. Seruran nyaga pengelikun diri enggau nitihka SOP ke udah ditetapka. Aku Priscilla John madahka diri mupuk dulu. Terima kasih.